Halleluiah. Halleluiah. Hun pha hong pia i biak Topa tungah a masa in ah lungdam ko nuam masa hi hang. An Pasian in ah tuni in ah kilamet loh kawmkal nangawn ah ei tawh kituak lo zah dongin ah thupha hong pia ahihna tu tungin ah keima nuntakna mahmah ah sinkhak ahih manin ah nakpitakin angtang le hampha kisa ing. In ah hih bang hun pha ka ngah theih nadingin ah pawlpi siapa in ah hong deihsak in ah hun pha hong gelsak. Tua khit ciang upa makai khempeuhte tungah zong tuni in ah ka lungdamna a thak pulak nuam ing. Tua khit ciang tuni a hong kikhawm khempeuh zong i biak Pasian min tawh hong muak ing. In lungdam mahmah hi ci-in ah lungdamna hong ko nuam ing. In ah tuni i hun i thugen ding i pai ma deuh in ah tawmkhat kei zong cawngia hong lut ning in ah, kum nih sung ka sangkahna panin ah Pasian in ah mailamah sep dinga hong piak mate ministry ka project pen tuni in ah hong lakkhia ning in ah mailamah a lunglutte in ah kizop ding ahi zongin mate, thungetsak ding ahi zongin ah, sum le pai tawh kihel nuamte in zong mate mailamah i kihel theih nading cih lunggulhna hi in ah, tua hong zawn nuam hi. In sang panin ah pawlkhat pen Pasian nasem ding vive i hangin ah i mun kibang lo maw, Pasian hong piakna, Pasian hong sapna kibang lo ahih manin ah pawlkhat pen church planting, pawlpi phut ding, Pasian hong itna lungdamna thu genkhia ding, leitung mun tuamtuam ah pai kawikawi ding, Pasian hong itna a thei nai lo mun tuamtuam ah pai kawikawi a, Topa hoihna ahi zong ama hong itnate pulak ding gen ding cih pen ka ngaihsutna uh leh tua leh Pasian hong sawl assignment lian pen ahihna tuni in ah a thakin hong phawksak nuam ing. Tua lakah ko i ngah ci ni, sang panin ah group group in ah kikhen in ah, pawlkhatte pen a diakin ah pawlpi tawh kizom a nasem ding, church planting a sem dingte in ah project khat hong nei ding hi uh teh ci-in ah tua ko mi li mate, mi li kipawlkhawm in ah project khat hong bawl hi ung. Tua na sungah koi tengah project bawl ding hiam, koi tengah semkhia ding hiam ci-in ah ka kikup tak ciang ah, ka lawmten bangmah hong gen mahmah lo ve. Tua leh Kawlgam ah bawl ding hi hang, Kawlgam ci ding hi hang ka cih leh, aw leh ci-in ah Kawlgam hong ci pah uh hi. In ah amau lah a theih ngei nai loh mun ahih manin ah nakpitakin hong lunglut ahih manin ah Kawlgam kipsak in ah Kawlgam ah Revival Church ci-in ah khanlawhna pawlpi khat a pian nading ci-in ah, tua lungsim kha mit ah la in ah tua pawlpi khat a om theih nading cih ngaihsutna hi. In ah pawlpi min ding pen Revival Church hi gemgam ta ngial ding hi. Tawmkhat hong paitohsak lai o. In ah hih tengah ko i lunggulhna mate vision in ah Pasian minthansak nading hi in ah tua in ah Pasian in ah eite tungah sep dinga hong piak a lian mahmah mate i sep ding, leitung khempeuh ah note vak kawikawi unla Pasian hong itna lungdamna thu tangko un cih mate, Pasian gamzai nadinga nasep nading, Pasian hong itna thu tua commission, the Great Commission fulfill sak zawh nading tua nasepna hi vision. Tua khit ciangin a mission ding mate tua mah, leitungah hilh ding a kisamte hilh ding, pulak ding a kisamte pulak ding, gen kawikawi ding, pai ding leimong dongah mate. In tua bek tham loin a diakin ah Kawlgam mahmah bulphuh ding mate, kha lam ahi zongin, taksa lam ahi zongin ah kitangsapna khempeuh, Pasian hong itna lungdamna thu amau ngiat ngahsak kim ding cih tua ngaihsutna hi. A ban hong paisak o. Hih tengah value pen dena Great Commission mate sawlna lianpi hi ding hi. Tua tengah service, Pasian ading sepna tuamtuamte hi ding a, tua khit ciangin ah nungzui hoih suahsak nading, hilh ding, tua ciangin ah outreach bawl ding, tua ciang pulak ding, gen ding, a kisangsamte cih khawng mate, thungetna, itna, kipawlkhopna, veina cih bang mate. Tua khit tak ciangin ah gupkhiatna, thugenna, khat le khat Pasian tawh mantaka kizop nading cih khawng mate. Tua khit ciang upnate, lametna, suahtaknate cih bang mate. Tua bangin ah tua pen ka values a thupi a kisa diak. Tua khit ciangin ah hih pen Kawlgam i tangthu le Kawlgam lim hong hi ding a, i lungsim i vawh theih ding. Tua khit ciangin ah Kawlgam in ah tua bangin ah Pasian na i sepna liang dingin bang problem nei hiam? Pawl, bang hangin ah Kawlgam in ah problem nei hiam cih leh, Buddhist gam hi mate. Tua khit tak ciangin ah Pasian thu a za nai lo, lungdamna thu a za nai lo Kawlgam ah ahi cipi a om lai meimai ahih manin ah tuate in Pasian hong itna lungdamna gospel thu a zak theih nading. Tua khit tak ciangin ah Kawlgam ah mei pen mitmun mahmah i ciang mei hong tang zel hi ci se ve maw. Tua ciangin ah electric mei mate suak taktak a ngah theih nading cih khawng. Tua khit tak ciangin ah good transportation mate, vaksuk vaktohnate a ol zaw deuh, a lemzaw deuh a, mailamah tuate tungtawnin na sem ding. Tua bang kitangsapna tampi om lai. Tua khit tak ciangin ah digital resources cih khawng mate ei kiang danin ah wifi khawng deihtaka kingah nai lo. Tua ahih manin ah tua haksatna tuamtuamte huh theih bang huh ding. Tua khit tak ciangin ah pilna sangpi i neih theih nading. Tua khit tak ciangin ah zawn luat mahmahna mate tua piatanna hi. Zing ciang bang huan ding, nitak ciang bang huan ding ci-a a lungkham pen tu-in ah i cipi om lai hi. Tua khit ciangin a kitangsap mate, Jesu hong itna thu, lungdamna thu gen ding, cidamna lam huh theih zah huh ding. Tua khit tak ciang dena i gen mate, pilna sangpi neih theih nading. Tua ciang nutrition support mate, a hara mahmah chuhte a tu laitakin ah mi tampi tak a om lai hi. Tua khit tak ciangin ah material support i huh theih dandan, pilna zonna lam ahi zongin ah, i huh theih dandan mate, a van mahmah a huh theih ding pawlkhat kisam om ding ahih manin ah tuate huh ding hi hang. Hih a nawl tuak a pen bel cidamna lam tawh kisai, a tunga pen maw, a nuai-a pen ahih leh pilna zonna lam tawh kisai hi in ah, hih a diakin ah Southeast Asia bekbek mate, a sitawng Asia gam tuamtuamte lakah i ki-et tak ciangin ah i Kawlgam pen kituantual mahmah lai mate, mi nuai-ah kiom lai mahmah ahih manin ah, tua mahmah zong veina hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua ciang a ban hong pai tohsak lai uh. Commitment and passion mate i sep ding, tua khit ciangin ah a banah hong paisak semsem mai uh mate, support ding mate, encourage ding, tha pia ding. Tua khit tak ciangin ah discover, a haksatnate huhkhia ding, zongkhia ding. Tua khit ciang equip ding mate, a kitangsapna khempeuh peuh ei tasa pula sen ding mate, equip ding, hilh ding, panpih ding cihna hi. Tua khit ciang a banah hong paisak lai leu cin objective mate, i ngimna in bang hiam mate, kha thu ah picin nading, benefit tua hangin ah bang hamphatna hong om ding hiam cih khawng mate. Tua khit ciang a banah hong pai totosak lai unla, naupangte nasep nading cih khawng mate. Tua ahih manin ah kote in ah huhna tampi tak kisam hi ung, tawmkhat hong khawlsak uh. Hih lai mun sanah, hih bangin ah, tua bangin ah Kawlgam ah nasepna lianpi mailamah sep ding lunggulhna kinei a, tua adingin ah sum le pai lo bangmah piang thei lo hi. Tua ading hong huh hong panpih, sum le pai tawh hong huh panpih om leh tua hong kihuhna sum le pai lakah a lut khempeuh lakah 80% pen nasepkhiat nading kizang ding a, 20% ahih leh tua nasep nading vaihawmna mate in ah kizang ding hi cih thu hi. Tua khit tak ciangin ah, a tawpna penpen ah paisak ziau ung mate. Na khempeuh Pasian adingin ah hih thei lo khat zong om lo, ko a sem teng mate uah, menta mi teng ci ni. In mi li pha ung in ah, ko teng in ah ka hanciamna uh mate, pangkhawm a ka nasepna uh ahih manin ah mailamah thungetna tawh hong phawk leu cin in na lianpi kisem zo ding hi cih tua cawngia hong lut hi ni. Hong kizom nuamte Facebook khawng mate, Instagram khawng ahi zongin ah, Revival Chat ah mate hong zom leu cin cih tua hi. Lungdam ei mate, tua zah cawngia ci ni. In ah tuni in ah Pasian in ah hunpha hong piakna sungah i lungngaih khop dinga kong teel Lai Siangtho simna nei ni. Kumpite nihna a lian 2, a lian 2na bup sung bang hong hi mai khancin tangtel in ah pawlkhat hong simsuk ning. Topa in pingpei in vantungah Elijah a lak ding lai-in Elijah le Elisha-te Gilgal panin inn lam zuanin lamkalah a om uh hi. Elijah in Elisha kiangah, "Hih lai-ah khawl in, kong thum hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Bethel ah ciang dongah pai dingin kei hong sawl hi," a ci hi. Ahi hangin Elisha in, "Topa nungta a, nang na nuntak mah bangin nang ka hong nusia kei ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute Bethel ciang dongah paisuak uh hi. Tua khit ciangin ah a neu 4na simsuk ni. Tua ciangin Elijah in Elisha kiangah, "Elisha aw, hih lai-ah na khawl in, ka hong thum hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Jericho ah kei hong sawl hi. Ahi hangin amah in, 'Topa nungta a, nang na nuntak mah bangin hong nusia kei ning,' ci-in a putu in hong pai-in, tua ahih ciangin Jericho ah amaute a tung uh hi. Tua khit tak ciang a neu 6na simsuk ni. Tua ciangin Elijah in ama kiangah, hih lai-ah khawl in, kong thum hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Jordan ah kei hong sawl hi, a ci hi. Ahi hangin amah in, Topa nungta a, nang mahmah na nuntak mah bangin nang ka hong nusia kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute a nih un pai lai uh a, a pai lai uh hi, ci ni. Mate, tua ciang a neu 8na simsuk ni. Tua ciangin Elijah in a puantualpi suahin zial a, tua tawh tui sat hi. Leikeu tungah amaute gel a pai theih matungun a panglang khat le a panglang khatah tui a kikhen hi. Tua khit tak ciangah a neu 10na sim lai ni. Tua ciangin amah in, a haksa na khat na hong ngen hi. Ahi zongin nangma kiang panin kei a hong kilak laitakin kei na hong muh leh na hong nget bangin tua thu a hong piang ding hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Inah tua i Lai Siangtho simna deudau teng tungtawnin tunin i thulu dinah nungzui hoih suahna ci-inah thulu guan nuam hi hang. Khatvei ci ngeingai dih ni. Nungzui hoih suahna, khat, nih, thum. Nungzui hoih suahna. Lungdam mahmah i mate. Bang hang hiam cih leh, i kha nuntakna ahi zonginah, i leitung nuntakna ahi zonginah mi tampi takinah makai bek i ut ta. Kuamah, kuamah nungzui ki-ut nawn lo. Inah tua ahih maninah ei mi sung bangah i piahtana pen tua hi ve maw? Mi tampi tak pen makai bek ki-ut ta. Tua ahih maninah kuamah nung kizui nuam lo. Kei cih lungsim bek kinei ta mate. A mai-ah pai ding bek, a makaih thei ding bek ki-ut ta. Ahi hanginah makai hoih i suah nadinginah tuninah nungzui hoih i suah pelmawh kisam hi cinah a masa in hong gen nuam ing. Tua mah bangin tunin i kha nuntakna ah zong tuninah Jesu Khazih i makaipa i nung a zui hi hang a, khat veivei tak ciang ama mai-ah tai nuamin, ama sanginah ei banginah Jesu pen leh makaih nuam zaw kha thei hi ve maw? Tua ahih maninah tua banginah i Topa peuh en i leh makaih khak loh nadinginah ama nungah hoih taka zui a, tapidaw hoih mate, piangthak Khristian mi hoih mahmah nungzui hoih i suah theih nadingin tuni inah, thu li mate, mun lite tawh tehkakinah genkhawm nuam hi hang cinah hong teel ka hi hi. Inah tua i Lai Siangtho simna Kumpite nihna i a tangthu tawmkhat hong gen ding hi. Hih Lai Siangtho a gelh pen kitel tak, a gelh taktak pen tuni donginah Lai Siangtho siamten zong kan zo nai lo hi. Pawlkhatten Ezra hi khanteh ci uh hi. Pawlkhatten ah Ezekiel hi khanteh a ci uh zong om hi. Pawlkhatten ahih leh Nehemiah hi khanteh a ci zong om hi. Kua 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 hi ta leh Pasian kammal hi cinah a masa in i phawk ding nakpi takin thupi hi. Tua khit tak cianah BC 853 kum pawla a kigelh hi kha ding hi cinah Lai Siangtho siamten na gelh uh hi. Tua khit tak cianah, tua hun lai-inah Israel gam pen khen nih phel nih hong kisuah inah, a lulam Israel kici inah, a nuailam pen Judah ci inah phel nih khenpin in hong kikhen hi. Inah Pasian thu Israel mite inah a man loh luat maninah amau ngiatin a mi Israel minam bupin mang lo, a makaite mahmah inah siatna sungah tunpih, Pasian nung a zuihna paninah pasian dangte nungah zuihpih inah mawhna sungah a pukpih maninah Pasian thukhenna nakpi takinah inah nungzui hi cih pen tua hun lai-ah a main idea, a hilhnop bulpi hi cinah tua zong i phawk dinah gen nuam hi hang. Inah BC 721 tak cianah leilu lam gam pen Assyria te i khut sung hong tunginah, tua khit tak cianah BC 612 tak cianah tua Assyria gam pen Babylon tenah hong la hi. Tua khit tak cianah 605 kim pawl 586 tak cianah, leitaw lam mate, a nuai lam gam ahi Judah gam pen Babylon te i khut sungah, Nebuchadnezzar kumpipa i khut sungah hong kia inah, tua banginah Israel gam pen hong bei inah galte khut sungah hong tung hi ci. Bang hanginah tua banginah thukhenna tuak hiam? Pasian a it a tate bang hangin tua bang a nuntakna ah haksatna lamet loh kawmkal lakah tua banginah saltanna thuak hiam cih tak cianah, dena i gen mah bangin Pasian thu panin pial inah, a makaite mahmah zong inah lampialpih, a mipi mahmah zong lampial khinta mate. Tua ahih maninah Pasian it lo mahmah ahih maninah thuhilhna inah galte khut sungah pia hi cinah a nung thu tawmkhat a gen nuam hi hang. Tua ahih manin nasepna bangbang Pasian thu na man kei a leh Pasian hong it a, Pasian ta na hi a leh hun khat tak ciangin ah thuhilhna, bilnuaina maw, tawsat maw, tawsuih maw, bang hiam khat tuak ngeingei ding. Ahi hangin ah pawlkhatte leuleu mate, tua bang dantatna a tuah vet kei leh pen Pasian ta hi nai lo cihna hi, ci-in ah tuni-in ah a thu masa a lukhum a i dawkin tua teng gen hi ni. In tuni-a i Lai Siangtho simna daudau teng panin ah nungzui hoih suahna, tapidaw hoih suahna tuni-in ah gen ding hi hang. Lai Siangtho sungah min pawlkhat pen nakpi takin thupi a khiatna na nei hi. Tua zah khatin tuni-in i Lai Siangtho simnate lakah mun a thupi mahmah mun li na om hi. Tuate in bang etsakna hi a, tuate tungtawn pan tuni-in eite in ah bang sin thei ding hiam ci-in ah, tuni-in ah tua thu lite kaikhia in ah lungngai khawm nuam hi hang. I Lai Siangtho simna ah Elijah a kici mipa, Pasian mipa a kici mipa le Elisha a nasempa, a nungzuipa a putu in ah hong pai uh hi. Tua leh nambat khatna ah bang mu hiam cih leh, a putu in ah Gilgal a kici mun panin ah, mun masa maw, Gilgal a kici mun panin ah i Lai Siangtho simna Kumpite nihna a lian 2 a neu 1na en pah le hang in ah, Gilgal panin inn lam zuanin lamkal ah hong om uh hi ci ahi ve. Elijah le a pu, Elijah le a nasempa ci zaw ni mate. Elijah le a nasempa Elisha a putu in ah hong pai uh, inn lam zuanin hong pai, hong pai uh hi. Tua leh lamkal panin ah Elijah in ah, "Bawi aw, lawm aw, hih lai-ah nang na khawl ding hi teh. Pasian in kei maw, hua lai mun sanah Bethel ah pai dingin hong sawl hi," ci-in ah na gen hi. Tua bang a gen tak ciangin ah Elisha zong thumang lua, "Aw leh," na ci pah dek lo mate. "Pasian nungta in nang na nuntak mah bangin hong nusia het lo ding hi. Na paipaina pai ding hing," ci-in ah hong gen hi. Tua leh nambat khatna ah mun masa Gilgal pan pan ding hi hang. Gilgal in bang etsakna hiam cih leh, ute naute, tuni-in ah eite adingin ah, Gilgal in ah eite adingin ah pianthakna mun ci-in ah gen nuam hi hang. Israel mite Pasian in Egypt gam pan hong paipih in ah Kanaan gam zuanin hong pai uh hi. Jordan gun hong kan khit uh takteh, Kanaan gam a tun masakna pen mun vuah Gilgal a kicihna munah Israel mite in ah giahphual hong sat uh hi. Tua lai mun sanah Israel mite in ah Paisan pawi a masa penpen hong ne uh hi. Tua lai mun san mah ah Pasian in Mosi hopih in, "Mosi aw, meisuang tem bawl inla, vun at nai lo khempeuh tuni-in ah vun at ding hi teh," ci-in ah Mosi tungah Pasian in ah nakpi in ah sawlna hong pia hi. Tua bangin Pasian sawlna hong piak takteh Mosi in ah, Joshua ci zaw ni mate, Joshua in ah tua lamkal ah a suak mate, vun at nai lo naupang khempeuh, tua lai mun sanah khangno khempeuh, vun ki-at nai lo khempeuh vun at a, Israel mi taktak a suah nadingin ah tua bangin ah thu hong pia hi. Bang hangin ah Israel mite adingin vun atna in ah thupi hiam cih leh, Israel mi taktak i suah theih nadingin ah naupang khat bang a suah zawh ni 8 tak ciangin ah vun at ding, pasal ahih nak leh maw, pasal khempeuh vun atna loh tawh Israel mi taktak kici thei lo hi ci-in ah na gen hi. Tua mah bangin ah lamkal ah vun a ki-at nai lo khempeuh Kanaan gam a lut ding hong hi, a lut hong hi petmah ta. Tua ahih manin ah lamkal ah kisiansuahna khat mate, purification, Mangte'n ah purification ci-in, kisiansuahna khat, vun atna khat, Israel mi a thu ah a nu a pa uh hi napi in ah, ahi hangin ah amau taktak in ah Israel mi taktak hi nai lo, a bapi tawh lam paipai lai uh. Kanaan gam bang a lut ding hi kei ta. In ah, ahi hangin ah Kanaan gam a tun ma in ah tua bangin ah Israel mite kisiansuahna, vun atna khat a neih theih nadingin Pasian i deihna hi. Tuni-in ah tua in ah eite adingin bang etsakna hiam cih leh, eite zong i leitung nuntakna ah i nu i pate kiang pan hun khat lai-a piangthak, tapidaw Khristian innkuan sung pan khangkha hi mah ni. I nu le i pa a pianthak hangin ah ei piangthak lo kha thei. Mate, tua ahih manin ah tampi tak tuni-in ah i leitung nuntakna, vantung gam zuanin i paina mun sanah a masa penpen a, a lo thei lo ah i sep ding nambat khatna in ah nungzui hoih i suah theih nadingin ah pianthakna lo peuhmah tawh nungzui hoih kisuak thei lo hi. Maw, Jesu nung i zuihna ah tuni-in ah nambat khatna pianthakna, kisiansuahna, lungsim vun atna neih loh peuhmah in tuni-in ah Pasian mai ahi zongin, mite mai ahi zongin ah, tuni in ah eite in ah a cingtak Khristian hoih suak ngei lo ding hi hang ci-in ah nambat khatna gen nuam hi hang. Israel mite in ah lawp mahmahna tawh Kanaan gam hong zuan, inn lam zuan in ah, tua bangin ah Kanaan Pasian i khapsa munah hong pai nainai napi un, ahi hangin ah Israel mi taktak sit nai lo. Tua mah bangin ei zong i neu tunga kipanin Sunday school ka, Lai Siangtho lot ngah bang simsim kei, aina kikhopte man takin pai, thunget hunte a pai, ahi hangin ah tuni in ah pianthakna taktak, Jesu hong itna lungdamna thu, Johan a lian 3 a neu 16. Eite ading Jesu Khazih a vanto khawm nusia in ah leitungah a mangthangte zong dingah hong pai a, ama hong itna hong lakin a sisan manpha hong buakhia in, nang le kei ading leitungah hong pai a, hong gupkhiatna thu tuni in ah na san nai kei a leh, nang zong tuni in ah tapidaw taktak hi nai lo hi teh, nungzui hoih hi nai lo hi teh ci-in ah tuni in ah hong phawksak nuam ka hi hi. Lai Siangtho sung et tak ciangin ah tapidaw Khristian nam tampi tak om ahi ve. Maw, leitung kim le paam i et tak ciangin ah tuhun ciangin ah Khristian tampi tak om hi. Ahi hangin ah Khristian taktak, Jesu nungzui hoih taktak i suah ding tuni in ah nang le kei Pasian hong lamen hi. Pawlkhatte sumpi piak Khristian om hi. Pawlkhatte kum khat a khat vei bek a kikhawm ziau pawlkhat om hi. Pawlkhatte a min bek a mate a mekhan Khristian, na mekhan Khristian bek om hi. A min bek a tapidaw kici, a min bek a Jesu nungzui kici, a taktak, a taktak ah Jesu a sungah om nai lo mi tampi tak, a sungah hawmpi a om mi tampi tak om lai hi. Tuni in eite lakah zong khat le nih tung om kha lai thei ding hi hang. Maw, biakinn ah kikhawm a, thungen pai a i hihna tawh tuni in ah tapidaw taktak suak ngei lo ding hi hang. Jesu Khazih hong itna lungdamna thu ei ading hi a, pianthakna lungsim vunatna taktak tuni in i neih kei leh tapidaw sit taktak hi nai lo hi hang ci-in ah nambat khatna a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, putute a nih un hong pai, mate Gilgal panin ah inn lam zuanin hong pai uh hi. Nambat khatna, ute naute, inn lam zuanin i paina ah, vantung gam zuanin vantung gam manawh in i ciahna ah tuni in ah pianthakna om lo peuhmah, kisiansuahna om lo peuhmah in i pai khak a leh tuni in ah supna lianpi om kha ding hi. Tua in eite nungzui hoih hong suaksak ngei lo ding ahih manin ah nambat khatna pianthakna, Pasian hong gupkhiatna lungdamna thu tuni in kei ading hi ci-a sang a, lungdamna tawh tuni in ah i nuntak ding nakpi takin thupi hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua bangin ah Mosi kiangah Pasian in ah meisuang tem bawl in, vun at nai lo khempeuh vun at ding hi teh ci-in ah vun hong at uh hi. Tua lai munsan, Gilgal munsan ah a dam mateng uh tua lai munsan ah hong om uh hi. Ute naute, tuni in ah tapidaw nuntakna nungzui hoih i suah theih nading, piangthak sitset a mate, lungsim vunatna nei sitset a, piangthak kitel ciangin ah vangam khamuanna nei sitset masa phot ding. Tua lo peuhmah kal khat zong i suan khak loh ding nakpi takin thupi ding hi. Innkuan sungah vunat ding pawlkhat om kha ding hi. I pawlpi sungah i vunat ding a kisam pawlkhat om kha ding hi. I ta i naute hi kha ding hi. I nu i pa i sanggamte pawlkhat om kha lai ding hi. Tua ahih man ute naute, tuni in ah a min ciang bek tawh Israel, a min ciang bek tawh tapidaw i hih khak leh tua pen mi tampi dawnte hong ci kha zing hi ci-in ah tuni in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah tuni in Pasian hong itna, paisan pawi ahi mate, sih nading panin ah hotkhiatna, i sih nading thukhenna panin ah paisan a suahtakna i ngahna tuni in ah tua lungdamna thu kei a ding hi. Jesu Khazih in ka mawhna khempeuh hong maisak hi. Kei tang ding amah si hi. A sisan manpha buakhia in ah ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi. Calvary singkhuam tungah zumhuaina thuak in ah khailupna thuak hi. Tua pen kei a ding hi ci-in ah tuni in ah lungsim vunatna i neih ding nakpi takin thupi hi. Tuhun ei a ding ahih leh, naupangte bang ahih leh a suak cianga vun ki-at pahpah hi ve maw, pasalte pen. Hih tengah bel vun atna lamdang kei in ah, i Kawlgam lam bang hi leh Tu dong mah vun hat nai lo a i ci pia om lai ve maw, naupangte pen. A kisap mahmah a le vun ki-at hi inah, a thei nuam mahmah ten vun hat pen bang hiam ci inah siapa kiang na na dong lecin hong hilh thei mahmah ding hi ci inah hong gen nuam ing. Vun hatna inah Judah mi taktak hihna hi. Vun hatna in Israel mi taktak hihna hi. Vun hatna lo peuhmah tawh Israel mi taktak kici thei lo a, vun hatna na neih khit nak ahih leh nang pen Israel mi taktak hi teh. Tua inah Pasian le Israel mite i kiciamna hi. Tuni inah ei thu um mite adingin zong lungsim vun hatna, pianthakna, Pasian hong itna lungdamna thu kei ading hi ci-a sanga i nuntakna lui khempeuh paninah nuntakna thakah i kalsuan ding. I mi lui hihna khempeuh atkhia ding, sawpsiang ding, paikhia ding, hemkhia ding hi hang ci inah hong zawn nuam ka hi hi. Bang hang hiam cih leh Kolose nihna a lian 5 a neu 17na ah, mi khat Jesu Khazih sungah a om leh amah pen new creation, mi thak hi ci inah na gen hi. Tua ahih maninah Jesu Khazih Gumpa le Honpa i sanna i pianthak ni ni inah i nuntakna lui paninah nuntakna thakah kipai a, dawimangpa gam paninah, khuazing gam paninah khuavak gamah a lutte i hi hi. Tua a hong pian theih nadingin tuni inah lungsim vun hatna, kisiansuahna, Gilgal munah pianthakna lo peuhmah tawh tuni inah nungzui hoih kisuak ngeingei lo ding hi. Bangzah takin siamna nei a, bangzah takin pilna na neih hanginah tuni inah na nuntakna ah nungzui hoih i suah nadinginah pianthakna lo peuhmah inah kalsuan ding pen nakpi takin dahhuai ding hi ci inah hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni inah kei ka piangthak taktak hiam? Tapidaw ka suah sawt ta, kei le kei zong nungzui kici, Jesu Khazih nungzui kici, ahi hang tuni inah kei ka piangthak taktak hiam ci-a i nuntakna khat vei kisit pha kik ding hi hang. Kisiansuahna tuni inah bawl masa hamtang ding hi hang ci-in hong zawn nuam ka hi hi. Tua kisiansuahna inah Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh Joshua a lian 5 a neu 2 paninah 9na sungah bang gen hiam cih leh, Egypt gama kihhuaina khempeuh kong zialkhiatsak ding hi ci inah Pasian na gen hi. Egypt gam i cih pen i nuntakna lui hi inah, i hoih lohna, i ngaihsutna, a man lo i mawhnate khempeuh Pasian inah tua kisiansuahna Gilgal munah hong hepkhiatsak dinga, hong zialkhiatsak dinga, mawhmaina hong pia inah mi lui paninah mi thakah galkah thei bek ding hi hang ci inah tuni inah nambat khatna i phawk dinah gen nuam hi hang. Tua inah Gilgal ah mate kisiansuahna inah nungzui hoih i suah nading kal masa pen hi ci inah a gen hi hang. A nihna ah nungzui hoih i suah theih nadinginah kal nihna ahi Bethel tuni inah gen nuam hi hang. Elijah le a nasempa Elisha hong pai uh hi, Gilgal paninah. Lawm aw, nang hih lai na khawl in, kei Pasian inah Bethel ah pai dingin hong sawl hi, a cih takteh Elisha inah, tua bang om thei lo hi. Nang na nuntak a i Pasian a nuntak mah banginah na paipaina ah pai ding hing ci mawk ahi. Tua hi leh hong nial zo nawn mahmah lo, a pu tun hong pai uh, Bethel hong tung uh hi. Tua hi leh a nihna, mun nihna Bethel inah eite den bang etsakna hiam cih leh, Pasian tendenna mun, Pasian ompihna mun cihna hi, ute naute. Jesu Khazih Gumpa le Honpa sanna inah tapidaw nuntakna i kal masa pen hi. Nungzui hoih i suah nadingin kal masa pen hi. Tua khit tak ciang, i pianthak khit tak cianginah Pasian ompihna, Pasian tendenna mun ahi ei adingin, tu hun adinginah biakinn ah paina hi. Pasian thu, Pasian la a kigenna mun, biakpiakna a kipiakna mun, thu um mite kipawlkhawm a kilawmtakna a neihna munah paikhawm ding. Humselte paina, lasinkhopte paina ahi zonginah, Pasian min tawh kisem a kibawl khat peuhpeuh tua munah paina, Pasian thu a kigenna munah paina inah tunin eite ading Bethel hi ding hi cinah hong gen nuam ka hi hi. Piancil a lian 28na sungah bang kimu hiam cihleh, Jacob pen a sanggampa i ngah ding gam khempeuh a manah thupha khempeuh hong heikhia hi. A sanggampan that kha ding ahih manin ci-in a nunah nang na pu Labante kiangah va pai in cinah a nunah galtai dingin sawl hi. Jacob zong tua panin lau lua mahmah ahih maninah galtai inah a pu Labante kiangah hong pai hi. Tua bangin ah gam sungah hong pai, hong pai, hong pai, a pu Labante kiangah hong paina mun sanah hun khat tak ciangah khua hong zing ta, khua hong mial ta. Amah zong gim lua mahmah ta ahih manin ah tua lai mun sanah hong tawlnga in ah suangtum khat la in ah lukham in ah zan hong ihmu hi. A ihmut sungin ah ama i a mang sungah maw, a mang sungah tua ama i omna gei-ah kahlei saupi khat vantung le leitung a kikham deda khat hong om hi ci. Tua tengah vantung mite a tuaksuk ziahziah pawlkhat om hi ci. Vantung mi pawlkhat pen kahto ziahziah, tuaksuk kahto cih bangin ah om ziahziah hi ci. Tua le tuate i a tungah Pasian in a kici, Jehovah Pasian in ah, hei, kei pen na pu na pate Pasian ka hi hi. Nang pen minam lian kong bawl ding hi. Hih tu laitaka na ihmutna, na sikna gam kong pia ding hi, ci-in ah Pasian in ah kamciam tua lai mun sanah Pasian in a na hopihna tua lai mun sanah a mang sungah hong phawk hi. Tua lai mun san panin ah Jacob zong ihmutna panin ah hong khang lo hi. Ei, hih lai mun sanah Pasian om taktak hi lo maw? Hih lai mun san pen Pasian tendenna mun hi lo maw, ci-in ah hong phawk ahih manin ah tua suangtum hong la in ah leilakah hong phut in ah tua sathau hong nilh in ah biakpiakna hong pia hi. A min dingin tua lai mun san pen Bethel ci-in ah a min hong guan hi. Beth cih tak ciangah buk cihna hi. El cih tak ciangah Pasian cihna hi a, Pasian tendenna buk, Pasian tendenna inn cihna hi. Lai Siangtho hun lui lai ahih leh Israel mite in ah a paipaina vuah Pasian ompihna a kisap man un ah, Pasian tenden ding a lunggulh man un ah biakbuk, tabernacle, tawi kawikawi, paipih kawikawi uh hi. Tua Pasian ompihna in ah a tuntunna vuah gualzawhna pia a, amaute lungmuangsakin gualzawhna pia hi. Tua mah bangin ah hih tengah Jacob in zong hih lai mun sanah Pasian om hi, Pasian in tenden hi, vantung mite vantung leitung kizom in ah tuaksukin kahto hi, Pasian in kamciam hong piakna hi, Pasian hong hopihna mun hi, ci-in ah tua lai mun san Jacob in ah biakpiakna na lui in ah tua lai mun san na ciamteh, a min zong Bethel ci-in ah na phuak hi. Ute naute, i nuntakna ah nungzui hoih i suah theih nadingin ah Jesu Khazih Gumpa le Honpa in sangin ah piangthak in ah vangam khamuanna nei a, inn lam ciah ding, lungmuang taka pai ding cih ciang hi lo in ah, i pianthak khit tak ciang i kal nihna in ah Bethel ah biakpiakna mun ah biakinnte ah pai a, lungdamna tawh biakpiakna i lui ding. Pasian tawh kikholhkhopna, Pasian mite tawh kikholhkhopna biakpiakna a kigenna mun nuamsa a, tua lai mun sanah Topa ompihna om hi. Tua lai mun sanah Pasian aw ka za ding hi. Tua lai mun sanah ka nuntakna kikhelna om ding hi, ci-in ah tuni-in ah lametna tawh i pai ding nakpi takin thupi hi. Pasian ompihna mun nuam pen i sak ding nakpi takin thupi hi. Late number 84-na sung i et tak ciangin ah, Late lai-atpa in ah, mun dangah ni 1000 om sangin ah nangma biakinn siangtho sungah ni khat bekbek om ut zaw ing ci ahi ve. Mi inn ah, inn lianpipi, inn hoihpipi sungah om ding sangin ah nangma biakinn ah kongcing khat hih ding ka ut zaw hi, ci-in ah a lunggulhna hong pulak hi. Ute naute, tuni-in ah piangthak tapidaw hi kici, nungzui hoih hi ing kici napi-in ah tuni-in ah biakinn pai ding zotzot ngai lai a, biakinn pai ni maw ute naute, biakinn pai ni maw khangnote, biakinn pai ni maw vengte, pasum pathangte ahi zongin ah nucingte, nuliante mawte pai ni ei ci-a kizotzot kul nawn lo a, lawpna tawh tuni-in ah biakinn lam i pai theih nadingin ah tuni-in ah i kal nihna ahih ding nakpi takin thupi hi. Tua in ah Pasian ompihna a kilatna, Pasian hopihna le tua lai mun sanah kamciam thak mate ei tawh a kilawm lo zah dong a, Pasian in ah eite a ding hong koihsak ama hopihna le lametna om lo panin lametna dim. Tua laitakin ah Jacob i nuntakna ka et tak ciangin ah hih Bethel mun ah amah guak gamdai a om ahi ve. A kim a pam ah kuamah om lo hi. Amah guak Pasian tawh nakpi takin a kithuk zopna mun hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian ahihna taktak i thei nuam hiam? Maw, tuni-in ah biakinn ah pai ding hi hang. Pasian tawh kikhawl ding hi hang. Pasian tawh kizom ding hi hang mate. Tua hi leh pawlkhatte in ci ahi ve. Tua hi leh Pasian biakpiakna i cih pen biakinn bek a kipia thei ding maw? Inn ah zong kipia thei lo ding hiam cih a gen pawlkhat om hi. Hi lua hi ve. Pasian pen mun khempeuh ah om hi, ute naute. Ahi hangin tuni-in ah bang hangin ah biakinn ah pai ding Pasian deih hiam cih, khat le khat Pasian thu sungah kilawmtatna nei ding mate. Biakpiakna luikhawm ngiat ding, tua pen Pasian deihna hi. Inn ah zong biakpiakna kipia thei hi. Na mawtaw hawl kawm, na nasep kawmin zong biakpiakna pia thei mah ni teh. Ahi hangin ah tuni-in ah Pasian maipha zong nuam taktaka na hih leh tuni-in ah i hun ngiat pia ding mate. Aina, in i biak ngiatngiat ah pai dingin ah, tua banga Pasian ompihna, Pasian tendenna munah i pai ding nakpitakin thupi. Ahi zongin ah Israel-te i hun lai-in ah, ci ni, Lai Siangtho hun lui lai-in ah, tua biakbukte ahi zongin ah, Solomon-te lam biakinnpite ahi zongin ah, tuate in ah tawmvei sung bek Pasian tendenna, tawmvei khat bek mate, temporary, tawmvei khat sung bek ompih, tawmvei khat khit ciangin ah paikhiatsan zel mate. Tua bangin om hi. Ahi zongin tuni-in ah i sunga a teng mate, Kha Siangtho, Jesu Khazih Gumpa le Honpa i san takteh, i nuntakna, i pumpi pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi ci hi. Amen. Korintu masa a lian 6 a neu 19na sungah, note pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hi, ci-in na gen hi. Tua ahih manin i pumpi pen Pasian Kha Siangtho tenna, Pasian ompihna, Lai Siangtho hun lui lai leh tawmvei khat bek ompih, hun khat ciang na nusia hi. Ahi hangin ah Jesu Khazih leitungah hong pai khin a, i mawhna khempeuh hong sepkhitsak takteh, Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho ei a ding hong puak hi. Tua Kha Siangtho hong tenden hi i pianthak a kipanin ah. Tua Kha Siangtho i sungah mun la-in ah, i sungah nuamsa hi. Tua ahih manin tua i pumpi pen i siangthosak ding tuni-in ah nang le kei tavuan hi, ci-in ah hong hanthawn nuam ka hi hi. Pasian ompihna in ah mun khempeuh ah om hi. Pasian ompihna in biakinn sungah om hi. Pasian ompihna mah in ah na paipaina Kha Siangtho in ah nang hong ompih manin ah na om omna mun ah zong Pasian hong ompihna. Tua ahih manin i pumpite siangthosak ding hi hang. I pumpite hahsiang ding hi hang. Ei ut bang peuh dawnin, ei ut bang peuh semin, i pumpite liamsakin ah, a kisam lopi-in ah ihkhak lo ding tuni-in ah nakpi-in thupi hi. I sunga a hong tenden, a tawntunga hong nusia ngei lo tua Kha Siangtho dahsak kei ni, ci-in ah a hong zawn nuam ka hi hi. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah Pasian tawh kikholhkhopna, Pasian Kha Siangtho tendenna munah nuamsa a, lunggulh tangtanga i pai ding tuni-in ah Tapidaw nuntakna ah a khangcing nungzui hoih suahna kal nihna hi. Elijah in ah a nasempa Elisha, hih lai mun sawn ah Gilgal ah nang na khawl in. Pasian in kei Bethel ah pai dingin hong sawl hi, a cih takteh, kei zong tua lai munah kal khat peuhmah ka suan kul hi. Kei zong Bethel ah ka pai kul hi. Kei zong Pasian tendenna munah ka om kul hi, a ci hi mawk hi, ute naute. Tua ahih manin tuni-in ah pianthakna ciang lel tawh tuni-in nungzui hoih kisuak lo ding a, Pasian tendenna, Pasian thu le la a kigenna munah pai a, Pasian tawh kikholhkhopna, thungetna, lasakna, biakpiakna, luikhopnate in ah, tuate in ah Pasian tendenna taktak maw, i nuntakna hong ngahsak ding a, tua in ah nungzui hoih suahna hong neisak taktak ding hi, ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Khat veivei tak ciangin ah pawlkhatte in ah ka pumpi kei a hi, kei thu hi. Tettu ka ut zah le ka ut le ka ut zah thu giap ding hi khawng ci ahi ve. Kei lu pen kei thu hi, in hong ngai ve. Hi phial mawk le kilawm hi. Ahi hang i pumpi pen ei a taktak ahi hiam? Hi het lo hi. Pasian in leitungah tawmvei khat ama minthan nading a kizang ding a a hong kop. Tua ahih manin ah ute naute, i pumpi Bethel ah mate, Kha Siangtho tenna mun ahih manin ah siangthosak in ah, Kha Siangtho Pasian i nopsakna, Pasian tendenna, Pasian ompihna a tawntunga i feel theihna mun, i sungah a hong tenden tua Kha Siangtho i lungkimna mun ahi ding nakpitakin thupi ding hi, ci-in ah a hong gen nuam ka hi hi. Tua khit tak ciang a thumna ah putute Elijah le a nasempa hong pai leuleu uh ahi ve. Bethel hong tun khit tak ciangin ah Bethel panin ah Elijah in a nasempa kiangah, "Lawm aw, hih lai mun sanah nang na khawl ding hi teh. Pasian in ah kei Jericho ah pai dingin hong sawl hi," ci a thumna. Jericho khiatna in ah mun namtu hi ci ahi ve. A tuni in ah ei a dingin ah tua Jericho in ah bang etsakna hiam cih leh lungdam koh biakpiakna piakna mun hi. Pasian a dingin ah lungdam lua mahmah i hih manin ah gah masa penpen mate i nuntakna, i nasepna panin ah i ngah Pasian hong piak thuphate lak pana i khuai i khawhnate sung pan ahi zongin, i khawi i gulhnate pana i ngah Pasian hong piak gah masa penpen luikikna hi ci-in ah na gen uh hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite zong Egypt gam saltanna panin ah Canaan gamah hong pai uh. Jordan gun bang hong kan khin ta. A masa penpen Canaan gam hong tun takteh a lak masak penpen un Jericho khua hi. Jericho khua pen kulh lianpi tawh ki-um hi. Israel mite in amau tha tawh a lak ding le lak zawh nading lampi khat zong om lo hi. Ahi zongin ah Pasian in amaute ompih in ah ni sagih sung kimvel ngekngek, mate ni sagih sung kimvel ngekngek, ni khata khat vei ta. A ni sagih ni-in sagih vei kimvel in ah nakpi takin awngin a ut tak ciangin ah tua khuapi hong kicim in ah olno takin ah tua khua hong la uh hi. Tua tak ciangin ah Pasian thupiakna ahi tua tengah om na tuamtuamte susia ding. Ahi hangin ah van manpha ahi kham le ngunte ahih leh Pasian biakinnpi ah paipih ding hi. Pasian adingin ah pia kik ding hi ci-in ah hong gen hi. Gante ahi zongin ah na dang tuamtuam tampi takte susia mai ding. A nungta mi khempeuh that mai ding, susia ding. Ahi hangin ah van manpha khamte, sumte, mate tuate ahih leh Pasian biakinn ah paipih ding hi ci-in ah na gen hi. Ute naute, tuni-in ah eite adingin bang hong gen nuam hiam cih leh, nungzui hoih i suah theih nadingin nambat khatna pianthakna lo peuhmah piang lo hi. Pianthakna i neih khit tak ciangin ah biakinn lam nuamsa ding a, Pasian tawh kikholhkhopna, thungetna, biakpiaknate nuamsa ding hang a, tua panin ah kalkhat sik beh lai ding hang a, Pasian in i sepna, i bawlna pana hong piak, i khut ma, i khe ma pana hong piak, i ngah thuphate Pasian ading a manpha pen piakkikna hi. Pasian in ah thupha tampi a hong piaknate lakah gah masa pen i lungdamna mate, inn lam bang hi leh a gah masa pen kipia vauvau kei ahi ve maw? Gannote lakah zong a suak masa pen, tate bang hi leh zong a u pen Pasian ading hi ci-a a kikhenkhia ngiat mate. Tua bang zah dongah a gah masa penpen Israel mite in ah Kanaan gam a lut uh takteh, Pasian in gualzawhna a piak takteh a masa penpen a ngah uh Pasian thupha ahi van manpha khempeuh pen Pasian biakinn ah tunpih a, Pasian tungah lungdam koh biakpiakna piak ding cih pen Pasian thupiak hi. Ute naute, tuni-in ah i nuntakna ah Pasian in thupha hong pia tham hi. Ei tawh kilawm lo zah dongin thupha hong pia hi. Khat veivei na inn na lote uh na en leucin, no tawh kilawm hong kipia hi leh, ei tawh kilawm hong kipia hi leh, inn hoih pipi sungah om kei kha ni. Mawtaw hoih pipite tuang zo kei kha ni. Ahi hangin ah Pasian in ei tawh kilawm lo zah dong mah in ah thupha tampi tak hong pia hi. Gualzawhna hong pia hi. Sangkahte, pilna sinte, nasem silbawlte Pasian gualzawhna hong pia hi. Tua bangin Pasian hong piakte mah tuni-in a manpha pen Pasian adinga i piak kik ding Pasian in hong lamen hi. Tua in ah tapidaw nuntakna i khangcinna, nungzui hoih i suahna a kalthumna hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Pasian in thupha hong pia kei, ahi hangin ama dinga piakhia nuam vet lo mate, i sik kei. Tua bangin i piakna ah zong i phawk dingin ah lungdam taka Pasian ading i piak kik ding nakpi takin thupi hi. It pipi a pia gaigai cih bang hi lo ding mate, lungdam taka pia ding hi hang. Tua bang i piaknate ah zong den in ah van manphate a cih mah bangin a manpha pen mah, a hoih pen mah, biakinn i pai takte zong i puan hoih pen mah pia ding hi hang mate, silh ding hi hang. I sumpite lakah zong mate, tengteng tengteng ding a lui penpen pia ding hi lo a, a siangtho pen, a hoih sitset pen mah Pasian adingin ah pia kik ding Topa'n thupha hong pia hen. Pasian adingin na siamna, na hih theihna, tuni a khualtongte bang hi leh khut menga a nei veve mate, a langkhat 5 le 5 10 hi. 10 a nei veve pen amau a cianga a sep theih hong tam deuh se ve maw? Pasian in hong piak siamna kivakna talent mikim khat ciatah a tuamtek om a, tuate mah zong eite in ah i zat kikna Pasian a ding i piak kik tak ciang i siam pen i piak ding. Hih lai mun sanah la i taih ciang zong kisa thei lel in ci ei, tua zah ci mai ni ei ci lo ding in ah, a hoih thei pen mah ding a taih ding mate. Tua khit tak ciang ah thugen ding i hih leh zong i siam pen mah kiging ding mate. Puan zong ahih leh a hoih pen mah, a siangtho pen mah Pasian a ding hi ci a khen tantan a tuni in ah i piak ding nakpi takin thupi hi ci in ah hong hanthawn nuam ka hi hi. Pasian in hong piak i sawm a khatte tuni in ah biakinn tunpih ding hi hang. Gah masate Pasian a ding tunpih kik ding hi hang. Tuate en ah i ut bangah i zek ding hi lai zang lo hi. Biakinn ah i tunpih ding mate. Tua in ah i nuntakna gualzawhna hong pia ding a, tua in ah nungzui hoih suahna taktak ahihna tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah kihanthawn nuam hi hi. Israel mite ading ka ngaihsut tak ciangin ah a mai vuah kulh lianpi khat om ahi ve. Jericho khua. Leitungah tua hun lai-in ah a nasa pen khua khat zong hi kha ding hi. A mai vuah dal venvan kulhten tuam kei mate, ahi hangin ah tua lai mun sanah kulhpi a kicimsak Pasian, gualzawhna a pia Pasian pen amau na phawk gige, na mangngilh het lo-in ah a hoih pen, a pha pen mah biakinn ah na lui-in ah na na tunpih ngeingei uh hi tuni-in ah. Piakkhiatna i gen tak ciangin ah sum le pai bek piakkhiatna hi lo hi. I hun mahmah piakkhiatna hi aw. Tu-in ah, ya, Kimboihte bang mate, bang gen tangtang hiam cih leh, Nipi, Sani Nipi pen maw, biakpiakna nuamtak ka piak theih nading un ah, off day ka ngah theih nading, day off ka ngah theih nading thu hong ngetsak un ci hi. Pasian ading a nupa un ah, Pasian ading a hunte uh pia nuam hi ngiat ahi ve. Sum le pai zonna bekbek in ah a hun pia ding hi lo-in ah, Pasian ading a hun ngiat uh amau mahmah in ah pia nuam hi. Ahihna khempeuh pia nuam hi tuni-in ah, tua in ah Pasian thu sungah khangcinna hi. Tua in ah Pasian thu sungah nungzui hoih suahna le midangte in, aw, hih pa hih nu nungzui hoih taktak hi ve e ci-a hong muh theih nadingin ah teci a lak i hi hi ci-in ah hong hanthawn nuam ka hi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in i hunte pia ding hi hang. I man loh pipi mah Pasian adingin pia ding. I siamna, i hih theihna khempeuh tuni-in i sik lo-in ah nakpi takin i lungdamna zahzah tuni-in ah Pasian adingin ah pia kik thei ding mate. Jericho gah masa hi Israel mite adingin ah, Pasian adingin ah hong pia kik takpi uh ve maw, a ngah khempeuh, a manpha khempeuh pen. Lai Siangtho lui sungah Noah le a innkuante Pasian in ah sih nading mate, leitung khempeuh sun 40, zan 40 guah zusak ziahziah, guahcin in ah nakpi takin tuicin hong tung hi. Leitunga om migilo khempeuh tua bangin Pasian in leitung hong sawp hi. Sih nading panin Pasian Noah le innkuante honkhia ahih manin ah, tua tuicin panin ah hong suahtak uh takteh nambat khatna Topa tungah lungdam lua mahmah uh man lungdam koh biakpiakna hong lui uh hi. Tuni-in i nuntakna Pasian hotkhiatna hong pia a, Pasian in gualzawhna hong pia a, Pasian in hong ompihna i tel takteh tuni-in ama tungah lungdam thei a, lungdam koh biakpiakna i neih ding, a lungdam thei lungtang i neih ding Pasian nang le kei hong lamen hi. Late nambat 50, tang 20 le tang 3-na ah, lungdam biakpiakna a pia in ah, a pia mi in ah Pasian a pahtawi mi hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian na nuntakna gualzawhna hong piak a, pilna siamna hong pia a, nasep hoih hong piak takteh tuni-in ah Topa mangngilh lo a, aw, Topa adingin ah i siamna i hih theihnate piak kik ding tuni-in ah nang le kei i kha sungah i picinna hi. Nungzui hoih i suah nading hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Gentehna khat gen le hangin ah, Lai Siangtho sungah i muh theih Si Tuipi le Galilee gun om ahi ve maw? Si Tuipi pen tui tampi tak hong luangsuk ziahziah mate, a sungah hong luang kei. Ahi hangin a paikhiatna om lo ahih manin ah a tui pen uihcip hi ci ahi ve. Tui tampi tak mun tuamtuam panin ah kikaikhawm kei napi-in luangkhia nawn lo, paikhia nawn peuhmah lo, kihawmkhia nawn lo. Ahi hangin a langkhatah Galilee gun ahih leh tui tampi tak a lu lam pan hong pai mah bangin ah tampi tak mah paikhia ziahziah mate. A lut om, a paikhia om. Tua in ah nuntakna hi in ah tui siangtho hi. Tua mah bangin tuni-in ute naute, tapidaw nuntakna ah Pasian in thupha hong piak takteh, tua hong piak thuphate en mun khatah koihcip ding hi lo. I siamnate en ah kemcip ding hi lo in ah zangkhia ding, metbawl ding hi hang. Pasian hong piak thuphate ei ading bek hi lo a, i u i naute, i pawlpite i noptuam nading hi. I thu uppihte i noptuam nading hi. Thupha a suak dingin ah a nungta, a siangtho mate, tui siangtho a luan mah bangin i nuntakna panin ah luangkhiasak dingin ah midangte ading noptuamna, nek theih dawn theih le nuntakna a piang tapidawte i hih ding nakpi takin thupi hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. I thugenna man nai lo lai ve. A nunung pen ah putute hong pai leuleu, hong kiho leuleu. Hong kiho leuleu in ah Elijah in ah, "Lawm aw, nang hih lai-ah na khawl in. Pasian in kei Jordan ah pai dingin hong sawl hi," ci leuleu ahi ve, a li veina. A mun lina maw, Jordan ah. Tua ahih leh putute hong pai in ah kinial zo nawn mahmah lo ahih manin ah a mun ih vua hong pai veve, Jordan ah hong tung uh ci ni. Jordan gun gei-ah hong ding uh. Tua tak ciangin ah Elijah in ah a puantualpi hong suah in ah tui hong sat leh tui hong kikhen in ah a gal hong kah uh hi. Ka mitkha bang ka bawl takteh tua laitakin ah a nih un ah awm phosa in ah pau phauphau le kilawmsa kai ve. A tua ci tam bel thei keng in ah. In ah Pasian in ah sih nading mate a mai vuah tuipi am hangin ah tua lai mun san panin ah a vangliatna tawh Pasian gal kantansak in ah hong pai uh hi. Tua leh lam a pai kawm in ah Elijah in a nasempa kiangah, "Pasian in kei vantungah pingpei tawh hong la to ding hi ta a, tuni-ah nang adingin ah bang hong hihsak ding, bang hong ngetsak leng deih na hiam?" a cih takteh Elisha in ah, "Tua ahih leh kong nget om mah ei. Na vangliatna a zah nih hong ngahsak o," ci meimai mawk mate. Tua bang a nget takteh Elijah in ah, "Piang thei kei e," na ci lo ahi ve. "A haksa na khat na hong ngen hi," na ci se hi. Tua khit tak ciangin ah, ahi hangin ah vantungah Pasian in hong laktoh nong muh a leh na cih bang tektekin piang ding hi ci-in ah na gen hi. Vantungah a kilak loh, a kilaktoh mate, Pasian in ah a hingtangah a laktoh Lai Siangtho sungah mi nih bek na om ahi ve. Enoch a kici, Pasian tawh a na ton khawmkhawm mipa le Elijah mate, amaute gel bek a hingtanga sihna a ciam kha kilkel lo a vantungah a kilato mi nih na om hi. Tua bangin ah vantungah Elijah a kilaktoh pen Elisha in hong mu ahih mah bangin amah i lunggulhna mah bangin Elijah i tungah a kipia vangliatna, na lamdang a sep theihna a zah nih Elisha in ah hong sem thei takpi hi ci-in ah a nung lamah mu thei hi hang. Ute naute, tuni-in ah hih tengah putute hong pai uh. Jordan ah pai ding hong hi takpi. Jordan in tuni-in ei a ding bang etsakna hiam cih leh sihna hi. Sihna tungah gualzawhna hi. Khat veivei tua bangin ah tapidaw nuntakna i kalsuan takteh i lamet lohpi in ah haksatna, i ma a hong khak, sih theihna ahi zongin ah, damlohna ahi zongin ah, lungkiat theihna, sum le pai haksatna ahi zongin i mai-ah lamet loh laitakin hong khak thei hi. Tua bang hun takte zong lungkia tuan lo ding mate. Tua khit tak ciangin ah i tapidaw nuntakna, Jesu nung i zuihna, singlamteh i puakna lungkiat theih nading tampi tak om. Ahi hangin ah Elisha in ah a topa, a makaipa, a pu pen nusia vet lo ding mate. Nang Pasian a nuntak a, nang na nuntak mah bangin ah na paipaina pai ding hi. Na sihsihna si ning bangci mai kei mate. A topa tungah nakpi takah a cihtakna mu thei hi hang. In ah Jordan in ah gualzawhna hi, sihna hi a mai vuah. Ahi hangin ah Pasian in ah tua sihna nangawn ah Pasian in ah leikeu tawnin ah gualzawhna pia in ah paisak mawk hi. Lai Siangtho i et tak ciangin ah thumvei tak tui kikhenna na om ahi ve. Khatvei pen Israel mi buppi mate, San Tuipi a kanna hi. Tua khit tak ciangin hiah i putute mate, tui a kanna uh ci ni, Jordan gun a kanna uh hong kimu hi. A thumna ah a nih vua putu vua hong galkah khin uh. Kanaan gam panin ah mate, tua bangin ah Elisha pen a pu lo in ah amah guak Jericho ah hong kileh kik takteh tui khatvei hong kikhen leuleu mawk hi. Tui kikhen cih pen mate ei a ding na lamdang pia ve, miracle taktak. I nuntakna ute naute tuni-in ah Pasian vangliatna, na lamdang lianpipi i muh theih nadingin ah khat veivei ciangin ah ze-etna lianpi hong pai phot se hi ve maw. Tua bangin ah haksatna ze-etna lianpi hong om takteh lungkiat ding hi lo a, Pasian in a vangliatna na lamdang tampi tak hong musak nuam hi ei. Pasian in na lamdang lianpipi hong musak nuam hi ei. Pasian in gualzawhna lianpipi hong ngahsak nuam a, amah muan ding hong sinsak hi ei ci-a i phawk ding nakpi takin thupi hi. Israel mite in ah, mi buppi in ah Jordan gun hong kan uh a mawte, i muh theih thu in bang hiam cih leh, tui pen a sikna tantan bek uh khen hi ci se hi ve. Tua pen upna tawh a sik uh kul ahi ve maw. I nuntakna Pasian sungah ahi zongin, i leitung nuntakna ahi zongin, na lianpi, na lamdang lianpi i muh nop a ahih leh, tuni-in ah upna tawh i kalsuan kul hi. Eite pen a omsa tawh a kalsuan hi lo hi hang. A om nai lopi mah upna tawh a kalsuante i hi hi. Tua ahih manin ah Pasian upna muanna tawh i kalsuanna zahzah Pasian in ah tuni-in i nuntakna ah gualzawhna hong pia ding hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua bangin ah haksatna om lo a, Pasian muan kul se lo hi leh Pasian kisam lo ding hi i nuntakna. I nuntakna haksatna om lo a, natna om kei leh tuni-in ah Pasian kisam kei ci kha ni. Tua ahih manin haksatna, natna, damlohnate na om thei hi. Tua a liat zahin ah nunga i gen mah bangin ah haksatna i mai-ah hong khak a lauhuai a liat zahin tuni-in i gualzawh nading lian a, Pasian in a nasepna lamdang lianpipi, miracle lianpipi hong musak nuam hi. I muh ngei nai loh, i mit in i muh ngei nai loh, i bil i zak ngei nai loh, i theih ngei nai loh, i ciap ngei nai loh, i sikkhak ngei nai loh na lianpite Pasian hong musak nuam hi. Tua ahih manin Jordan gun hong kansak nuam teitei hi. Jordan i gen tak ciangin ah sihna vive hi maw, i neu tung bangin ah, la bang hi leh Jordan gun gei a ka ding a ci kei mate. Ahi na, bang bangin na mai-ah sihna in hong khak a, damlohna in hong khak ahi zongin tuni-in ah na Topa tawh ton peuh lecin tua haksatnate hong zawhpih lua ding hi. Elisha in ah a pu Elijah tawh tonkhawm ahih manin ah a mai-ah bang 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 bangin ah khak ta leh Pasian in ah gualzawhna pia ding hi cih pen muang lua mahmah hi. Tuni-in ah bang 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 haksatna i tuak a, sihna, manna, lauhuaina in i mai-ah hong khak hangin ah Jesu tawh i tonkhop nak leh tuni-in ah gualzawhna om hi. Haksatna tungah gualzawhna hong pia ding tuni-in ah Jesu i nei hi. Tua ahih manin nungzui hoih i suah nading tuni-in ah lungkia pahpah kei ni. Zekhariah a lian 4 a neu 16na sungah, ka kha tha bek tawh na ma na tun zo ding uh hi ci-in ah Zerubbabel tungah Pasian in ah thu na gen hi. I nuntakna ei tha tawh i hih zawh ding khat zong om kei. I zing ciang bang piang ding thei khang, lauhuaina tampi om khanteh, ahi hangin ah tuni-in ah Pasian kha tha tawh tuni-in ah nawkzawhna, gualzawhna Pasian hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah lau lo takin ah Pasian muang a, ama kha tha tawh tuni-in ah matutna le gualzawhna ngah dingte i hihna tuni-in ah phawksak nuam hi hang. Israel mite tua bangin ah Kanaan gam zong a pai uh takteh lampi ah lungkiatna tampi tak tuak thei, haksatna tampi tak hong om thei zel. Tua zah khat in ah, hih lai mun san ah i Lai Siangtho simna bang hi leh Elisha a ding hi leh Jordan gunpi in hong khak hi. Tua hun tak ciang kei Jericho ah na kileh kik mai ding e, cih nophuai mahmah hi ve maw. Israel mite zong a nuntakna vua tua bangin hak lampi ah haksatna a tuah uh takteh Egypt gam ciah ding bekbek hong gen den kei uh ve, Pasian tua nak zak dah hi ve. Hih a diakin ah tun bang ei bang mate, Pasian in thupha hong pia in America i tun theih nading a Malaysia nakpi taka thu ngen hi hang ei. India thu ngen hi hang ei. Maw, Thailand ah nakpi taka thu ngen hi hang ei. Topa aw, ka lampi hong honsak in, ma bing un cih nading thei kei ung. Nakpi taka khitui naptui tawh thu ngen. Pasian in America hong tun taktak takteh ka bil uh sah luai teng maw, na kisemsem in kigen thei lua, ihmut zong cim lo. Nasep la haksa lua. Thumthum kei ni mate tuni-in ah. Hih lai mun i tun theih nading Pasian kiang i thungetna hi. Pasian in lampi a om loh laitak nangawn lampi hong honsak a, Pasian in hih lai mun san hong tunpih hi. Tua ahih man Pasian tungah lungdam ko ta peuh ni. Pasian upna muanna tawh i kalsuan nak leh upna in ah gualzawhna hong pia hi a. Hih lai mun san mah zong tua bangin ah Pasian tungah thumthum lo a, Kawlgam ciah kik ni ngei mate, kileh kik ni ngei cici lo zaw dingin ah eite in ah hanciam ding a, Pasian in ah a hoihna lianpi i nuntakna hong musak ding hi ci-in ah amah muang taka i kalsuan ding nakpi takin thupi hi. Tua bangin ah Elisha in ah a pu tungah, Elijah tungah citakin ah a paipaina ah zui in ah, Bethel pai ding a cih ciang mate hong zui hi. Jericho pai ding a cih ciang hong zui hi. Jordan pai ding a cih ciang hong zui hi. Tua danin a zuih mah bangin tuni in ah Pasian nung i zuihna ah, Jesu Khazih nung i zuihna ah, singlamteh pua i nuntakna ah tuni in ah khat veivei lam a haksat ciangin ah i singlamteh sui neu kei in hi. I singlamteh puak nop dingin ah, ip sung khawng ah puak theih ziau dingin ah na tan kha kei un. Na sui neu kha peuhmah kei un. Maw, Pasian in i puak lah ding singlamteh hong puasak lo hi. Maw, tua ahih manin tuni in ah nungzui hoih i suah theih nadingin nambat khatna, pianthakna lo peuhmah tawh nungzui hoih kisuak ngei lo hi. A nihna ah, nungzui hoih i suah theih nadingin pianthakna khit ciangin ah Pasian tawh kikholhkhopna, ama maipha zonna, Pasian tendenna munah pai-a thu um mite tawh kikholhkhopna, hun zatkhopnate. Tua khit tak ciangin ah i nuntakna ah Pasian hong piak thupha siamna pilnate, ama adingin i siam pen, i hih theih pen zang kik a, Pasian gamzanna ding, Pasian minthanna ding i sik het lo a, i sum i paite, i hunte, i neihsa, i siamna, i pilna khempeuh Topa adingin ah pia kik ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Tua bek tham lo, i mai-ah hong khak Jordan om kha manteh, sih theihna om kha manteh, lungkia kei ni, Topa in hong zawhpih ding hi. Kha tha bek mah tawh tuni in ah gualzo ding hi hang. Nang hih zawhna tha tawh bangmah kantan zo kei ni teh. Ahi hang Topa in hong ompih a, Topa in hong tonpih peuh nak leh, mun khempeuh ah Jesu tawh i pai nak leh tuni in ah gualzawhna om ding hi. Na haksatna a liat zah in ah na lungdamna hong lian ding hi. Na haksatna a liat zah in ah na muh ding Pasian vangliatna lian mahmah na mai-ah hong ngak gige hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian kiangah a haksa na lianpipite nget ding nakpi takin thupi hi. Khat veivei thu i nget tak ciangin ah Pasian ki-ana mate. Tua ahih manin ah, kei bang sangkahna khat veivei tak ciangin ah, sum tampipi kisam hi napi-in ana lua ahih ciangin ah, Topa 100 bekbek hong pia ve maw, hehpihna tawh lampi hong honsak ve ci kei. In en Pasian i ana ding hi lai zang lo ahi ve maw. Pasian muang mahmah ding na lianpipi i nget ding. Tua bangin ah Pasian kiang pan na lianpipi i nget manin ah Pasian i muanna hi zaw ding a, tua in ah i nuntakna na lianpi hong sem ding a, ama hoihna tampi tak hong musak ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Gilgal ah kisiansuah ni, piangthak ni. Tua panin ah Bethel ah kal khat suanto ni. Pasian tawh kikhawl ni, thu um mite tawh kikhawl ni. Pasian tawh kitel sitset ni. Tua panin ah piakkhiatna ah gah masa pen pia in ah lungdam theihna, lungdam kohna, biakpiakna lui in ah i siamna, i hih theihna khempeuh Topa ding zangin metbawlin, tua panin ah i mai-ah gualzawhna hong ngak ahihna tuni in phawk kawmin, tuni in hih teng tawh a kihanthawn hi ni in, i tan ciat adingin Topa in thupha hong piaksak ta hen.